sin kul ahih manin ah ni li ni ciang si ning. Ni li ni ciangin ah si ning ahih manin ah a zaw deuh in ah a veng a veng ah hong kipai ing ahih manin ah tulai mun, a veng mun i tun tak ciangin ah a kuamah tekin ah hong hanciam un la na hong paizawh sawm un. A el thu zong kisam, a thena zong kisam, a paisuak teng bel Pasian hehpihna tawh sa le ung, a siam le a siam lo bel thu khat in ah a tawp tun ta ung cih zong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah tutung in ah maikal ni li ni ciangin ah i lasin nang pen Pa Thang Piangte in ah, Khanan Veng Pa Thang Piangte in ah lasinna ni li ni nai 7 in ah kipatna nei hi hang cih Topa min tawh hong zasak masa ing. Tuni in ah i ngaihsut khop ing in ah kong teel Lai Siangtho Khangtang thu masa a lian 29, Khangtang thu masa a lian 29, a no 12na panin ah 13na ciang hong sim ing hi. Khangtang thu masa a lian 29, a no 19 panin ah, sorry, a no 12na panin ah 13na ciang hong sim ing hi. Hauhna le minphatna nangma kiang pan hong pai a, nangmah in na khempeuh tungah na uk hi. Na khut sungah vangliatna le minthanna om a, letsak nading le thakhauhsak nading na khut sungah om hi. Tu-in nangma tungah ka nuam uh hi. Kote Pasian aw, a minthang na min ka phat uh hi. Paunak a lian 4, a no 8na hong sim lai ing hi. Paunak a lian 4, a no 8na hong sim lai ing hi. Pilna deih in, milian in hong bawl ding hi. Limtak pom in, pahtawina hong ngahsak ding hi. Paunak a lian 4, a no 8, pilna deih in, milian in hong bawl ding hi. Limtak pom in, pahtawina hong ngahsak ding hi. I simkhiat Topa kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I hun sawt ahih hangin ah, ka cihsa mah bangin ah, saupi sung zangkhawm lo hang a, Pasian in thupha hong pia in ah, kei pen a cidam ka bat hangin ah, natna hoih lo khat nei in ah, tu ka natna pen tuni in ah mipite in ah nong huh, nong panpih ung in ah hong ngen nuam masa ing. Kikhop hun sungin ah zun suak ngei lo tul themthum cih hawng, i kideh sisim hawng, i kihuau sisim hawng pen ka natna tawh kituak het lo ahih manin ah tu dan kong muh ciangin ah hong khawl paih lel ing hi. Tua ahih manin tuni in ah ka thulu ing in ah hong gualzosak Pasian cih bulh nuam ing. Hong gualzosak Pasian. I nuntakna sungah gualzawhna maw, minphatna maw, daupaina maw, lawhcinna maw i ngah tak ciangin kilungdam napi-in, i lungdamna hun khat khit ciangin ah i nuntakna sungah i lungdamna teng kimangngilh thei nuntakna, mihing nuntak zia ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah i pulak nop in ah gualzawhna pen Topa i ahih lam pulak nuam hang. Tua ahih manin hih gualzawhna ka pulakna sungah gualzawhna i cih, tuni in ka pulak nop zaw deuh, a bulpi a ka ngaihsut zaw deuh, a thupi a ka ngaihsut zaw deuh in ah pilna ahi hi. Mangte in ah pilna pen naktakpi in ah thupisak in ah, mipilpa khat in a pulakna ah a lai-atna sungah pilna pen a tawntung in ah, pilna hi in ah, zekai ci om lo in ah, kinawhlei, lopthop thu hihkhial cih zong pilna in nei lo hi ci. I sepkhelh, i bawlkhelhte pen i pil loh man hi. Tua ahih manin pilna pen naktakpi in ah thupi in ah, hih pilna a neite pen in ah a nuntak sung tawntung in ah a bei thei lo suang manpha khat a nei ahi hi ci. Tua ahih manin i theihsa mah bangin ah pilna a nei, siamna a nei pen mi khat pen i nuntakna sungah tuni pil mahmah in ah zing ciang pil nawn lo ci om mel lo ahi ve. Tuni pil cih taka pil in ah zing ciangin pil nawn lo ci om lo in ah, mipilte in a tawntung in ah pil hi. Topa minthang ta hen. India sang ka kah laitak un ah, saklamah ka behte uh Pa Mawi, Mawi a a kici khat in ah, a siapa uh khat lim pulak nuam lei in ah, Lamka ka siapa uh pen Manglai siam cihtakin siamin, pil cihtakin ah pil hi. Tua ahih manin amah mangngilh teng pen kei bangin a thei vet lo hi, ci hi. Tuni-in ah ka mangngilh khak a thei na om uh leng pulak un. Pil cihtaka pil, lim pulak nuam lei kisa in ah, pil cihtaka pil in a mangngilh teng pen tuni-in ah i mangngilh peuhmah a kithei lo ahi ve. A mangngilh a thei i om leh Topa thupha hi nga, a kineih hi ing hi uh ci. Tua ahih manin pilna ka pulak nopna in ah, mipilte i nuntakna pen in ah, a tawntung in ah a pilna tawh na semin, tu lian laitakin pil in ah hau paih loh napi in, a pil mite khat in nasepna pen kum 4 kum 5 i kalsuan khop tak ciangin ah van le lei in kikhai hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua ahih manin pilna i ngah nang Paunak Lai Siangtho sungah, Paunak a lian 1 a no 7na sungah, Topa zahtakna in pilna kipatna hi ci. Paunak a lian 9 no 1na sungah, pilna in inn lama innkhuam sagih a phut hi ci. Topa minthang ta hen. Na pil le innkhuam phut na hi a, buaih na lak le innkhuam hoih khat a phut na hi a, sangkahna khat ah, sang tentan khat peuh ah certificate khat na ngah tak ciangin, nang pen pilna khuam, pilna zungpi, pilna khuk, pilna tuikhuk, mailam na nuntak nangah lam hong lak thei nuntakna khuk, khuam a phut na hi hi. Tua ahih man pilna i zonna sungah pilna pen i ngah theih nangin nam nih om hi. Pilna i ngah theih nangin nam nih om in ah, a nam khatna pen sangkah in ah, lai sinin, tentan kah in, a hio le seminar khat peuh ah pai in ah, thu sinin, tua ciangin ah mi khat peuh tungah siamna khat sinin i hihna pen sinna hi in ah, pilna ngahna nam khat hi. A nihna ah pilna i ngahna pen nam khat pen a om hiam cih leh, i nuntakna sungah i phutkhak, i tuahkhak, haksatna hiam, i gualzawhna hiam, i mimal in nuntakna sungah i tuahkhak, i phutkhak, haksatna a hio le i lungkhamna a hio le i nuntakna sungah, innkuan sungah i tuahkhak thute in ah pilna hong ngahsakin, tuate zong pilna mah hi. I ngamah laitan tampi a neih loh hangin, a zaw deuh in ah tuiphum sung bangah laitan tampi a neih, i neih loh hangin ah mi pawlkhat pen tei cihtaka tei, pil cihtaka pil lelin, a min mi khat pulak lehang a beh a phung dong ciangah, a sanggam dong ciangah a pulak thei mi a pil mahmah pawlkhat om a, laitan a neih loh hangin a zak thu tawh, a phutkhak thu tawh, a muhna, na khat a muhna thu tawh ciamteh in ah pilna ngah veve hi. Tua ahih manin sang bekah pilna om lo a, inn panin ah zong pilna a kizong thei hi. Lai i sim nop leh lai i sim ing om a, TV sungah, YouTube sungah i et nop leh sin nang tampi tak kikoih om a, sang na kah tektek loh hangin pilna a ngah thei na hih lam i nuntakna sungah Topa'n hong phawksak ta hen. Hih lai munah America tung hi hang. Germany ngamah sangkahte in ah 6 sungin Germany pau lai sin uh a, kum 1 sungin ah, kum 1 le a lang bang a cin ciangin ah Germany pau a thei uh leh mingin na in tuat lo hi ci tang hial. Tunin ei pawl hih lai-ah mingin a taktak pawlkhat i om khang hiam cih tunin a kingaihsun leng ut ing. I theih loh manin mize mimawl a ci ka hi lo in ah, tunin ah i sin loh manin ah a thei lo i kha zaw tam ci-in ah ka ngaihsun hi. I kan loh manin a thei lo i kha zaw tam? I sin loh manin a thei lo i kha zaw tam? I zon loh manin a mu lo i kha zaw tam? I pai loh manin a tel lo i zaw kha tam ci-in ah ka nuntakna sungah hong kilo ahih manin, tunin ah pilna a thupisak ingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin pilna pen Paunak a lian 8 a no 11, 12 hong sim ing hi. Pilna i thupina. Paunak a lian 8 a no 11, 12na hong sim ing hi. Suang manpha sangin pilna ahi keimah ka hoihzaw a, kei tawh na hong tehpih theih ding uh a manpha dang om lo hi. Pilna ahi keimah in thuthuk muh theihna ka nei a, thu a telin theihna le a kilawm gam, a kilawm ngaihsut theihna ka nei hi. Tuni-in ah pilna in Pasian ahi hi. Pilna in ah suang manpha sangin ah manpha zaw ci-in ah i muh banah hih lai sungah suang manpha sangin pilna ahi keimah ka hoih zaw a, kei tawh na hong tehpih thei ding uh a manpha dang om lo hi. A masa-in ah pilna thupina, pilna kipatna pulak khin hi hang. Tu-in ah pilna i ngahna, pilna bulpi in ah Pasian hi-in, pilna ahi keimah in thuthuk muh theihna ka nei a, thu a telin theihna le a kilawm ngaihsut theihna ka nei hi. Tua man Pasian tawh i kizop ciangin thu pen tel theihna, a tel a muhna, a tel a theihna kinei hi. Upmawh soipa lo. A telin ah hong hilhin ah a kilawmin ngaihsut theihna Topa in hong guan na hi hi. Tua manin Paunak hih Lai Siangtho sung i sim tak ciangin ah mihingte pen i kipatna, Pasian pen pilna kipatna ahi mah bangin ah Pasian pen amah mahmah pilna ahih manin tuni-in ah Pasian nai ing hi hang. Tu-in ah pilna sang kah tek hang a, sang i kah tak ciangin tuni ka pulak nop pen ah sang kahto hang a, sang i kahto tak ciangin ah tan lang panin ah kahto, kahto, kahto in ah i tan kibang hi, i kum beihzah kibang hi, i sum beihzah pen kibang lo thei maw? Kei ka tan 9 kah kum in ah 5100 bei. Ka tan 10 kah kum in ah 10400 bei kai ve. In sei sitset lai kai ve maw? Ka tan 9 kah kum in ah antang ip khat in ah 150 hong man in ah, ka tan 10 kah cil zunsa hong tun tak ciangin 1050 hong man hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah tu-in pilna i ngah nangin a thupi ahihna ah, pilna bulpi ahi Pasian a taisante gualzo lo hi ci-in ah pulak nuam ing. Tunin Pasian deihna thei loin, Pasian i hong sapna tel loin, Pasian i hong teelna thei loin, Pasian i hong zatnopna tel loin na taikhak a ahih leh, pilna zungpi ahi Pasian in hong nutsiat tak ciangin na ngaihsutna tawh na ngaihsutnate hong keu lel in ah, na ngaihsutna, na ngeelna teng hong taksuak lo in ah, Pasian in hong taisat tak ciangin zo haksapi in zong na zawh a om hangin, na zawh khit ciangah mite zawhna tawh hong kibang lo hi. Topa'n telsiamsak ta hi. Tua manin Pasian in pilna ahih manin Pasian mah a liansak mite tungah Pasian in pilna nguan beh, nguan beh, theihna nguan beh in lawhcinna nguan beh hi. Paunak a lian 8 a no 18na sungah piakkhiat thei ding hauhna le minphatna, daupaina le matutsak zawhna a kicingin ka nei hi. Piakkhiat thei ding hauhna le minphatna, daupaina le matutsak zawhna a kicingin ka nei hi. Pasian kiangah hong piakkhiat thei ding tampi om a, hong ngot thei ding tampi om a, a dang tampi hong piak lai omte sungah hauhna a kicingin a nei Topa tungah tunin nang na kipiak ko leh ngah lo hi ci. I kipiak kul hi. Na nget kul hi. Amah tawh na kiho kul hi. Amah tawh na kinai kul hi. Amah tawh na kimimal theih kul hi. Amah tawh na kimimal theih tak ciang, amah tawh na kitel tak ciang, amah tawh na kiholim tak ciang, amah tawh na kiho theih tak ciang, ama lungsim na tel tak ciang, ama zia na tel tak ciang, ama deihdan na tel tak ciang, ama deihdan na sep tak ciang, Pasian in nang hong telin a sit theih loh thupha nang tungah hong tung hi. Topa'n minthang ta hen. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian nusia kha lo hi hang. Tuni-in a gualzawhna kipahtawi hi hang. Hih pahtawina gualzawhna pen tuni-in a bei hi a, ahi zongin na Pasian na nungzui a ahih leh na Pasian in hong pahtawi ni ciangin mite lakah laizang na kilang hi. Halleluiah. I Lai Siangtho simna sungah Khangtangthu Masa a lian 29 no 12na sungah, hih a gualzosak Topa aw, nang pen in ah vangliatna tawh kidim pa, hong minthangsak ing pa, hong liansak pa, hong gualzosak pa nangmah na hi. Nangmah tungah lungdamna kong ko hi, a ci David nuntakna tawm en leng ut hi hang. David nuntakna sungah tuucing hi a, amah pen tuucing ahih manin a tuucinna ah tuucingin a om hangin, a tavuan pen tuucing hi a, ahih hang a hun zang siam ahih manin gualzawhna ngah in ah Topa'n zang hi. Topa'n minthang ta hen. Tuucing ahih manin a tuucinna munah tuu a cin kawmin ah aman a sin beh ai om hiam cih leh sailikap sin hi David in. Mawk om lo. Tuute inn sungah a lut khit tak ciang, tuute a huang sungah a tun khit tak ciangin, David in ah a naupan lai-in ah sailikap suangtang dot sin cihtakin sin in ah siam cihtakin siam ahih manin, Pasian thuthuk siam theologian mi khat, Pasian thusiam mahmah khat in ah ai pulak hiam cih leh, David kumpipa pen Goliath tawh a ki, David in ah Goliath a do ing tak ciangin ah hih Filistia mipa tong 9 sang, siapa in ah pulak tak ciangin ah tong 9 sang ahih manin ah a ha pen banla ngap ciacia pha hi ci se ven maw. Banla ngap ciacia pha a ha pen. Ahi zongin ah lum tawh kidal zihziah, lum tawh kidal in ah tei tawh kithuah in ah lauhuai napi in ah David in a Pasian muang, a Pasian tel in, aman ah a tuucin hun laitaka sailikap suangtang dot siam cihtaka siam in ah a ngimna kha lianlian. Ka khua uh ah sabeng khat in ah, sabeng mi nih kilawm in ah a khat pan thauvui ngen in ah a khat pan zong na pia hi. Tua leh ni khat ni ciangin thauvui a piapa, thauvai a piapa in ah, "Hei a pa, kong thauvai piak na zang sei hiam? Ai teng matna na, na zang sei hia?" a cih leh, "Ei, a pa, nong thauvai piak maw zang thei e. Ka zat theih dan, ka kap popo lau mahmah tai ziahziah hi," ci. A kapte khak nei loin lau cihtaka lau tai zazang in, aman tu pen zang thei mahmah ing, nuam mahmah ing, nong thauvui piak zong ngeih kangkang lel hi ci. Ka pulak nop in i nuntakna sungah tuni-in ah Topa deihna tawh i kalsuan nangin, koici in ah Topa hoihna lam, koici in ah Topa deihna lam, koici in ah Topa i hong makaih sawmna lam, koici in en i zuih sawm hiam? A kha ing, ama deihna tawh kituak, amah a kha ing a, a kituak ing hi hang a, amah kha lo deuh in i pai manin ah i nuntakna ah lawhcinna le om lo in ah lawhsapna tawh kidim hi hang. Tua manin David in ah hih suangtang lot pen siam cihtakin siamin, sin cihtakin sin ahih manin, Goliath i a lum tawh kidal khit ciang a tal a dawk pen saipi cian mu hi ci. Topa minthang ta hen. Amah ing a let cihtaka lian hi ci. Halleluiah. Pasian ompihna bek muang lo, a siamna, a hun zang siam ngiat ahih ciang kap ding in ah lau het lo ahih manin ah, amah i mun mahmah ah zong siamna ngiat khat, skill, talented khat nei ngiat ahih manin ah, David in ah hih Goliath a dong tak ciangin a lum tawh hih ci-in a kidal ziau a, a mit nuaisiah kidal hangin David in a tal pen let cihtakin lian hi ci. Halleluiah. Tuni-in Topa sungah nang na hun nong zat siam a, Topa in kiciantakin ah tuni-in ah siamna khat i neih tak ciangin, tu siamna in na gualzawh nang ahi. Halleluiah. Tu hih theihna in na mavan nang ahi. Halleluiah. Tu siamna in na mailam kalsuanna ah na nuntakna hong lamsang siamna hi ta hen. Tua manin David in hih suangtang kap bek siam lo lai hi. A tute a cin kawm, a tute a zak nop ing in ah music tam ngai tum hi. Tam ngai tum. Ko pauna hu he, hu he, hu tu he maw. Tam ngai tum in ah tu teng pen siam cihtakin siam in ah, a music dan, a tum dan tu, a man tu a cin kawm, tu a cin kawm in ah hih suangtang lot. Tu ciangin ah tam ngai music lam, a man sin cihtakin a sin, a om muan a hun sem poh zang in ah sin cihtakin a sin tak ciangin, siam cihtakin siam ahih tak ciangin ah, a music bek tawh Saul kumpipa i sungah om khang hi lo ta hi ci. Halleluiah, Topa minthang ta hen. Tuni nang na hun neih teng tawh, tuni na siamna khat tete nong neih tak ciangin, nang Pasian in hong ompih tak ciangin, nang pilna siamna hong piapa Pasian na theih tak ciangin, nang tungah hong ukpa Jesu na tel tak ciangin, tuni na siamna hangin dawite a ling ing hi. Halleluiah. Na siamna hangin dawite a tai ing hi. Na hih theihna hangin dawite a guallel ing hi. Migina lote in guallel ing hi. Halleluiah. Tunin na nuntakna sungah tunin na siamna Topa minthan nangin na zang hiam? Na hun neite, tu laitakin ah i zat pepen, tun ko innkuan in ah hong pulak leng, i zat pepen Facebook in ah, phone pen iPhone 5, iPhone 4 ci hong, Samsung ci hong kizang in ah, inn ah om in ah, vei khat ciang a ei Facebook, TikTok le hang kiho man om lo. Manlah cih tak a manlah, ken khangnote bang nang kua lai omna i cih ciangin ah, kei vai nei buai a cihte, tua Facebook tawh zong vaipi khat hi ci, phawk leh san kai ve. In, hong khialsak ngam lo ve maw. A buaihuai mahmah hi, en phot leng a baban om maw. Ei, na sei nai lo man uh hi in, kizongsa ngai ve. En le hang mi khat in suang pawlkhat in a man hoih suang, pawlkhat in man hoih lo suang, pawlkhat in lai hoih suang, pawlkhat in lai hoih lo suang. Ahi zongin a hoihna mahmah khat ka muh khat khiat khat om in ah, tu pen in a hiam cih leh, i muh ngei loh i lawm, i ki-contact-pih ngei loh i lawm le nidangah i lawm luisate kimu, tu pen a metna pen khat ka theih. Tu ciangin ah i paina i khualzinna pen Facebook en leng kithei. Ciangin ah Facebook en leng, a lai post te uh en leng, aw, hih pen a lawmpa tawh kisenpi tak lo ahi ve maw cih hong zong kitel lo ahi ve. Aw, hih pen in ah, aw, Topa sungah Topa zat ding ut si, Topa deidan in kalsuan sawm si cihte kitel. Kitel lel, kitel lel hi. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian mah i masak uh a ahih leh, Pasian mah, Pasian deihdan mah in i kalsuan sawm uh leh, Pasian lamlahna mah bangin i zuih sawm uh leh, a zuih sawmte zong pial ahih manin nak pial leng hi hang. Pasian hong it hi ci-a kap ngaungau, ka khantawn ing Topa nasem a ci-a kiciam mi tampi takin zong Pasian mangngilh thei ahih manin, tunin Pasian mah i zuih sawm uh leh i nuntakna sungah Pasian mangngilh khang hi hang. Tua ahih manin David mah bangin ah i hun a zatsia bangin Topa in thupha hong pia ta hen. A nihna ah ka pulak nop in ah, i gualzawhna pen na nu le na pa hong thungetsakna hi. Topa minthang ta hen. Khangtang Thu Masa a lian 19 a no, Khangtang Thu Masa in cei Lai Siangtho simna sungah ai cinah na na at hiam cih leh, David in ah a gualzawh ing, Pasian in ah biakinn lam ing tavuan a piak tak ciangin Pasian kiangah thu ngenin hih a gualzosak Topa, Khangtang Thu Masa a lian 19, a nunung pen tangtawpna na na etsak leu cin tua lai mu ung hi uh ci. 29, sorry, 29 nai zaw hi. In ah Topa in ah David a gualzawhsakna, David in a tel cih a tel a Topa tungah lungdamna a neih tak ciangin, biakinn lamna nangawn Pasian in vision a muhsak tak ciangin, David in thu ngen a, Topa aw, ka tapa Solomon in hih biakinn lamnopna lungtang a neih nangin thupha hong piaksak in ci hi. Halleluiah. Tuni-in ah siam na kisak, gualzo na kisak, picing na kisak, daupai na kisakna pen na nu le na pa thungetna hi. Nuamtak suakta tak a hih ciang na tun pen hong angvan, hong it, hong khual, hong makaih, a nawizu tawh hong pattah na nu na pa hang hi. Na nu le na pa i thungetna hi. Tua ahih manin i nu le i pate thungetna tawh a gualzo hi hang. A nihna ah nang i mimal thungetna hi. Khangtang Thu nihna a lian 1, a no 1 panin ah sim lehang, Solomon in ah Pasian tungah, hih zahta a tam mite ka makaih theih nangin, Topa aw, pilna, thukhentel theihna, siamna hong uan in a cih ciangin, a it Pasian in a thungetna dawng hi. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin na nuntakna sungah tu-in nang mimal thungetna tawh zong a gualzo na hi a, na nu le na pa thungetna tawh zong a gualzo na hi a. Tua ahih manin gualzawhna i ngah ciang i nu le i pate phawk ing hi hang, ute naute. Nidang lai-in ah theologian minthang, Pasian mi tampi, Pasian thuthuk siam mi tampi a pian laitak mah in, hih leitungah upkhialhna a piangsak ahi Darwin theory ci-in ah lai khat a ki-at a minthang mahmah khat pen a om hiam cih leh, Pasian piansak hi lo-in ah ngeina tawh, tabawa taya, ngeina tawh a pai toto pen, zawng panin ah, vom panin ah ci-in paito paito in ah sawt ciangin ah mi piang hi ci-in ah, tantaya a kile hi ci-in ah a at, mi tampi a umkhialsak, mi pan at in mi tampi in a up hangin, tuni ciang i khanggui kisut lehang, nu le pa a nei lo a, Kei ka pa om lo, ka nu zong om lo in, ni hi ka pa ci om lo hi. Tua ahih manin nu le pa kiang pan i pai i pian mah bangin ah tuni-in ah i Pasian phawkin i pianna Pasian khat phawk ing hi hang. Tua ahih manin gualzawhna lukhu nelkaite i san tak ciangin i nu le i pate tu-in ah pau thei lo ahih manin tuni-in ah tuni-a buaih ngah khangno ngate i nu le i pate hawmthawh lo hi hang. Ka zak ngei ka pi in ah hong pulak ngei pen songseu, songtheu a ci zong om, songseu, akseu hi lo maw? Pen mipil mahmah, i Zogam ah, i Tedim gam ah, misiam mahmah, mikheltat zong pil veve, sitni kam a siam mahmah mipa pen in ci. A tapa sitni a nginza cin hong khan tak ciangin ci ve. A khuavengte tawh, a khuapamte, a vengte mah tawh thu kine nei, thu kine nei, thu kine nei in ah a tawpna takteh a tapa sitni nginza cin in ah, "Pa aw, lawlawm ve ci aw. Hih zahta nang thu na deih, hih zahta mite tawh thu na kineih, na maizum lo hia? Kal in, hih zum pan paikhia in," ci-in ah Tedim pan vei khat sawl ngei hi. Songtheu zong sasia mahmah in ah, inn ah kal in ah, inn ah tung in ah, tu le ni khat sitni nginza cin pen a inn uh panin ah, Tedim Huandok panin ah, Thukhen panin ah, a inn ah a nu le pa kiang khuan kal in ah inn ah hong tung hi. A pa Songtheu in ah, "Hei, Cin, tuibuk hong lak sin," ci hi. A pa ahih manin tuibuk namsian a man a muam phial zong, a muam o phial zongin a pa a zahtakna tawh tu tuibuk lak in ah a pa Songtheu pia hi. A piak teh a pa Songtheu in, "Nang zum pana on zo, ken inn pana on zo leuleu mate," a ci ci ve. I nuntakna sungah tuni-in ah nu le pate pen Pasian in thu nei ngah thu a piak hi. Vangliatna nei ngah ama zomah a piak hi. Tua ahih manin i nu le i pate gualzawhna i ngah tak ciang, pahtawina minthang i ngah tak ciang, no, nang i mah sei ngei lo. Tuni-in i mah sei lo san hi ciang hong tut i nu le pate hi Topa'n telsiamsak ta hen. I mah sei lo pia hi ciang hong tut ahih leh, tua leh tuni-in nang na nu le na pa hawmthawng in na kituat tak ciangin na taten nang ai ciang sei in ngaihsun ing hiam ci ngaihsun leng ka ut hi. Na tate nang koi ciang na makaih zawh sawm hiam, i nu le pate haisak leh, cih tuni-in ah i lungngaih ing in ah deih ing. Tua ahih manin i nuntakna sungah Mangte in hun i cih in ah sum hi a ci mah bangin, hunte sungah kalsuan i hih manin ah i hunte zat siam in, i hun neihte sungah siamna bukim, hihtheihna bukim siam sawm in i hunte mawkvalsak lo hi hang. Tua ahih manin mipil laisiam khat i a lai-atna sungah mihing khat in ah a hun a mawkna a zazang mipa pen ngeelna nei lo mipa hi ci. Tua ahih manin ngeelna kician, tupna kician a nei mipa pen gualzo hamtang hi ci. Tua ahih manin ni khat in ah na sep in ngeelna na neih uh nak ahih leh na tun loh nak mun ah a tung, a tung hi hang. I pai lohna munpi ah kipai hi. Tua ahih manin ni khat ah i sep in zingsang in tulai mun ah pai in, nitak ciang tulai mun ah pai in ci-in ah ngeelna kician neite in a tamzaw a nuntakna hoih hi ci Topa'n telsiamsak ta hen. Tua i nuntakna sungah tuni-in ah hih pahtawina tuni-in ah gualzawhna i ngah mah bangin, tuni-in ah pilna ahi Pasian liansak in, pilna hong pia thei Pasian tungah kinga in, i leitung Pasian ahi i nu i pate hawmthawh loin hih pilna ah i hun neih sungin ah siamkimna bukim, sinna bukimte tawh kalsuan a i hunte zang siam a, Topa maipha zong siam mimal kim Topa'n hong hisak ta hen. Topa minthanna hi ta hen. Nakpi tak lungdam hang ei, siapa tung panin ah.